Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 11 tarík, 1 mac 2020. Añí Nur Hawalong, onoráre Rohingya MCN ottí Busidongor mazé Rohingyaye, Rohingyaye ruwa ruiye, al soiye, mehénnot goijje, góror dan bekkún baáre cíñçiyóre lafor acá goríyore aiccé, acanotor mazé zaá gorí faijje, taáte faitó Mok bagiye, zeçé elaka, Busidong edde Rasidong elakar mazé Mok bagi hórkot gorónor zoriya, tará zoriya boniyóre, tará mare diyó Rohingyare, duní fathíye loralori dibou, matamati dibou, dóradóri dibou, guli hoóikka maribou de. Rohingyar górot, Rohingyar farat, Rohingyar elakat, Rohingyar fuain sáindor uore hoto moza goi de héen goríyore. Duní fathi, e bagiyó, militeriyó. Te e zagar mazé aró zulumor uore zulum. Kiyá górot ziín accíl iín baricá zargói de zobinot cíñçi felaiyé. Yá honó ar wokto nái de, híinoré tulí aníbar thaimor mazé e bagiye loi, Mok bagi loiyóre hoijja di, giya noni militeri loi hoijja diye fán goríyore kessú din age korib mac foijjonto Disembor macor mazé, Disembor macor mazé Rohingyare dóñk di oinno farat mazé lugiyói. Tóile yemotta e bagir manúic aiyóre Rohingyar dánnun daiyóre loizargói. Rohingyar dánnun daiyóre loizargói. Toi mazé zodi hoilé ar bondukor gundai goré, ar kessú de asé, aró zulum wagaira noiya noiya torika banaiyóre tui de asé, militeri loi hotá añçor en hoiyóre héndilla kessú hórkot ókkol goré Rohingyar uore. Ó Rohingya báiyain, tuáñra de zibá uggúa zaibou gólla, ar de asé holomor matá wagaira wagaira uin tuin, ze zeddúrot asé héddúror mazé naloiyóre boiccó dóile, yián loiyóre kiyal goró. Ehón goijjá gín zodi hái nofaró dóile, e bagilla buliyóre. Bormalla ehóno e bagi aiccé de no, bana Rohingya asé de, Rohingya ziyót asé yían mazé e bagi aiccé de. Tóile yián zodi kessú gorí nofaró dóile, hál noóite zoni nái. Tuáñra dán ruibá, Moge háibou. Dán ruibá de hone, tuáñra ruibá de, háibou de hone, Moge. E bagi, yían óile tarár maincé dhail ói zargói, farat asé de ítara, hok gór asé de ítara Moge, yían óile tarár e bagir manúic muráttu aiyóre lamiyóre tará éilla mazé loi zar. Ruer hone, hár hone. Toi behétor kucíc goró, héndilla bicí farar mazé ódda asé, héndilla hál háliyot. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.